Kardom B News 7 Than Bang Nili Bapuram Senar Non Birtang Tonpen Arjuponik Tha District Press Club of Karbi Anglong Asai Hem along Dipu Rongkimi along Kedo Center of Studies in Karbi Language and Culture along 6-month certificate program in Karbi Anglong Language Kacharli along 2022 lapen 2023 aning kan Kacharli bangpu bangpi atum sadlang ketok long laso puthak language instructor khorsing teron pen pherangke amaya long kaningje atengke 2022 lapen 2023 an sarita besang bong pen kadok kawe 978 Kacharli bangpu bangphilo laso ang bong pen Charlie oso maratum along pen kenang sot anam mate admission exam fee anta en lablo lapen ladak Dibrugarh University le kechok che kali lapen language instructor atum le kechok che kali ladak program coordinator longsing teron si kenangji an lapen sadlang aputhak an tame alang lisi claim kedam lapen tangka ko an ma kelong kipita alang lisi ke claim pon lasi non amat kaduk kawe tangka 1 crore 4 lakhs 86,000 an long pon lo pusi chinidun lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen grain in 8 ke long pon 30 lakhs long pon lo lasi lahai kaduk kawe alam nitum language instructor forcing teron saising rongpi atum ke chini dunde lapen non sadlang ketok along cherap dun thekhe sitame sadlang ketok khamkhe dunde Kacharli also mar atuma phan tame mesen pen ketok dunji aphan pusi tuningri pado ponlo lasi non birtang ton pen lang ponik exam abang bibeda posi ko piluman kopiati sundong bibeda ne labang ne litum chimi de atene litum hala management aside lang de ne litum hange tham tha puro so pengsi thanuno thegan seda lasi labang kharo sir kepra troxy kepra nar kep Kacharli abang ku atum bangke apor atum bangke apora tengpen exam bibeda lo exam toklong le lo pinian ta hasil ladak ke la iltum hampang bong ajak penang atum minut bahangi tum lason se dingelo pulote lake exam ave admission ke pidet exam ke bibedat pulote ko pilama lake Karbi alam ke than amen penke hedung askem lo busu nelifan inut senar sambo nelifan phone ang call lo la penke palang lipulo la ke scam lo neli ke cash pidet ko lang lasin neli tum pudono cash ppp la ke nang litum malang dasdan neli abangke ko pilama neli tum ke halam management aside ke lang de nil tumala academic aside chelang dasila dakke nil tum hapuke ko piathisi exam pipedat ma ko piati summa labang ke nil tum senior de buse uthot inut lekhe samo nil pan pu nang lo tulo lang li dala sansi pulo nang li tum ke saru sareng sarhang lo tan nil tum ke advice na chupidun ji aja kong ave puthot sita la so bang ke nang li tum chera bundu ko lang pimentu balite mo nong kaduk be nang manong ka dibuno dari kolam se la silahu kaduk ka be lam pensi mathadam se nelitum pini la bangsa pressmate pilo nelitum abangke adai bangke jehek tunai echeng se alam mangala so la Dibrugarh University la so Center for Studies in Languages Karbi program bangke 6-month certificate program in Karbi language pulo la so 22 la penke 23 la ningkan ini batch p 978 au somar kuna ko bote ka Kacharli bangku atum aphan apora teng examination ki pp dekhe la ke Dibrugarh University ke thang ake chok chiari athe Dibrugarh University ke Ladakh ke financial involvement la pena kapre ka la tunge admission people admission nang approve ko la so teng pen exam nang conduct people question paper nang people syllabus nang people so teng si course lo bolo te dilo exam nang conduct people la penke la dake la 978 Kacharli abang ku tung ta ke chok chiari bolte la tung ke alang li tung la admission hutsi ke nang dia fees an bang ke GPF atela self financing a course binar ma didila la dak Charli bolo da ke nang short minimum kawin nai boda ko ana tangka nai makela admission hutsi la so fees along sige endun la si la 978 bang holo sir kepra proxy kepra nar kep ab Kacharli abang ku tung long penke ke nang dia fees an ke thamuna lo admission hutsi la si la ke Kacharli tu abang ku tung ta thang ke jok chewe
la pen nilitum language instructor ko tum ta thang ke chok ke ve nilitum ban Dibrugarh University pen syllabus nang pilo syllabus nang pia teng paper ke thom do paper 1 paper 2 paper 3 la pen hala so paper ke thom upima ke thanai la sa ang thuna tang ke nilitum de che playing ado la se nilitum ke chok ke la pen ke la dak ke la so exam conduct ni de bang ke tangka maha ka dure ta kali tangka maha ka dure ta kali udamadi mang ke la hello la bang kharo sir kepra bang proxy kepra nar kep kacharli bang ku tumbe la nikan inian bong 7 lakh proxy kepra hi ra tumbe nenen langparta gopilo council pen gopilo man 22 11 23 and kan ke 15 lakh 30 lakh and l lasi la 30 lakh la 74 86 lakh pulote la dake la ninkan hiniang bong 22 la penke 23 la ninkan hiniang bong ke admission fee la penke pu council pen grant in aid ke la 1 crore 4 lakh 86,000 tangka and l pulotan te la dake la tangka kaduri pen ajok le tangka maha kaduri ajok pen le kupilma admission ke admission no examination ke kibi unde ke kali lasi yang pen lada kala isi social media long itu ta isi page done pine lado halada teron ke e busi bu hala ni teglong la lang pulo da ke state government dong ke chok chema council dong ke chok chema university dong ke chok chema kopia sila appointing exam la sila dake state government pen ke thang ta kachera babe council pen ke kachera kali council ke kera bondhu Dibrugarh University pen thang da bela am tu mang ke dak admission bilote la so admission approval apana da ka isia percentage do pinang ko la so teng pen course bilote question paper bangang lu ko la so teng exam conduct biko yang biko la hada lu ko mark sheet te ke pas tum khana mangala tum certificate biko la penda council ke kachera tun thedum do ke along lipen a hempen la non rong kimi along ke la so center ke council la non kachari bom milituna CM ke hai doctor tuliram rong ha ke hai si kachari linja council si ke ACC la ke a hempen along lipen ke akilo epidel lan parta annual budget along si grant image 15 lakh ada thapi kon ulong te la ke council ba hai kachera tun thedum state government ke dakke asap alir lak ta thanda be lage lasi la sola ma ke tum la litum karbi ham phang tum mang khan ke dak charli bang ko tum sitame aka preka kesar tum khan sitame la sola men sini litum tar la pen ladak ni tum ka cherap tum ke tangkal lo boji bo khan gali ladak ni tum cherap tum ke nam lang nam lu purate karbi lang ke UNESCO atum atlas of world languages under Kopilama endangered kolong ke Karbialam ke vulnerable ang deng situ vulnerable bulute virder meme la song deng situ lasi neli tuma cerap tuna bangke university pen Karbialam asabya sita Charlie bu certificate tipike la so course en lo ke chengsilo la pen ke non da kapre khanda bela lasi neli tum bangki tum bangke cerap tulo la so teng richaro dak tangka mahatang we keceng aku ke nilitum keceng ko li nona piang keceng ko nilitum arni itu nasa nilitum phana pi par lecture si ko pila 500 damlo te 500 long ko lecture mari anda abe pulo te 500 ta bilu arni itu nasa damlo te long ko abe ta nilitum lagu thang completely la penke piniar ni an sita me nilitum ko pila ladak tangka maha ko ansi ke loma ko natsi ko som si kape da mahala nilitum lang le banga methanga property at tengsi la we bangke claim om lo si claim lo alang litum si chipitu lo ben alang litum si wan lo ladak la so center ke wana bangke ko piloma Society for Promotion of Karbi Language to SPKL a president ke langsing teron lo la benke secretary ke non nilitum lumba jong MSc joni timu laso asong men sialang litum kewan lasi laso university bang ke nilitum pan appointment nang pirapet lo program coordinator langsing teron lo assistant professor inutu nilitum bang di kado e bang drop pan ke ala
University kan si appointment registrar si appointment ang bilo 7 August 2018 ala dasi nang bilo lasi hala sol teng si nilitum la sol center hanang kiceng paru suri ni ra krena ke bandingkan pen nilitum cerabun pemelo la pen ke suri ni ra ingkore si ningkanan ma ke katuk kavida thang ka siksa ka bepin si la bang ke job dampong sita non suri ni ra ingkore ni la pen suri ni ra ingkore pemben mang si tak ke alam do kota ka brek thang la we labang ke bila exam apor pen pibeda non isia batch ke Januari to June July to December ma dedi ningkan siang bong ala 22 ke Januari pen ha Junan ar koi pen bosi ke ceklo la ceklo yang trawa course bang ke ningkan ini do jude ra pida ningkan ini lo la sopen a pidum bang ke ningkan sirai beng lo la sopen a pidum bang ningkan silo la pen 23 jo la July pen ha December tu bang ke kopila la ceklo yang trawa exam bibe asinon exam pipo bohen jadi tumta notification tengok nomor di Bogor University kan 13, 14, 15 lah Julai ciklusi exam pipo pulo sehingga tuma ningarong lo lada kacar lihat tum sita tangka ke yoi dam dilo exam ke tolong ko la penke sita nili tuma bangke la so exam lo bangke cerap dun pikre atela bangso exam la si nili kosong ke cerap dun ibe kaliran cerap dun nikanya tunta dasi kapal siksa dunia lam ko masih la siala dak nang kacar idun bangku bangku anak tumle tok dun ita tok dun peme nang po bentok dan pemi fokus ini itu bangke mungkin lalu lasi jika exam pipo busida exam pipo boda labang harus sir kebra bang proxy kebra nar keb atu mamat ke ladak biluma exam tok dunde di kuadi menili tu maciniat tengke bang kalau proxy ne bang kalau nar keb amsi biluma la exam form bang submit tu jawab jawab Pulau tante halap bang harus usia tu bang ke la dak ke kacar itu la so admission pen jenglok hala dak ke dam ke bang kadu pen pangrupen lu te average ke kuan lu masuri tongker apa wak dam ju pulau te hala so tangka ke lagi tangka ke joy lo por ke joy lo dan na opsi la dak ke admission ke ndu alam itu bang ke exam tau nili tu macini nili tu panang apa cinia teng bang ke bang haru proxy ne bang haru nar ke penyang si la dak admission na examination na form mang fila itu. Lasi nilitum CM mana nilitum logi pidang ko kadi mang kelano la bangso center bangke apana bangke along lipen ahemda council CDP la penke annual budget along ta 15 lakh grani ne 15 lakh pocket hapondo ke happy pondo lasi council la pan ka tira ke dung ko la date council bang open langun cari nai usin nilin Karbiang Autonomous Council ASIA make ay pan sita nilin non headlang ingkora troxiar ni ani la bosik ingkora troxiar ni nilin CM panjat tong dan sini nilin bang ini sih lan itu language instructor ko ay mencelang itu bang alang ipan la soal dulu lasi nilitum kamata lo ala so ka cira pun dala lo karbi alam ke ko filma balmari bolas ang deng sido birdet me mi ang deng sido lasi lahu ya program pen lahu ya certificate of course pen cetan jimu pen sido film jega karbi alam pan asap afran an pon ni me ni kusini tum cetan lo nilitum lada kan financial benefit apan erende kita thelam ma gani nilitum karbi alam maran pan apan kacetan bugali kapacini na kawadi ma gani lo nilit dumapan la program coordinator wa tangka mahalang isi lang matiti ke cing manager nanta program ning alang kamatha tengsi nilit dumapan nang ipi boy kwa la posisi sialong cekluan trok ngong la so ipi dulu ala so nang ipi boy sa tanone nang pipe wa di mangke 2023 la ceklu ningkan isi ke core batch ini ke nilit dumke nona teng dulu ta ke joy si thanglo tapi nak kejoy dah tangi, jong sikap do kabita kejoy sikitan program coordinator mata kejoy sikitan belum telake nilitum sita me anam ke ane nota anam boli ladak jakong cipilo ladak apor cipilo la soal larabang ke nilitum pan sita me alang mentang masih pulo la panang pipu hala keceng au pena pi bang pilo enrollment da kamu dan nang cari do bang da dolo admission na pi da surina ke an ko pe par ko pulo de tangka ke bang lo ko ni tumban nang mata ni tunda ka por ke cipi la penge jakong ma cipi lo da ka do belo sita la so bang nang mata ni se alang
dibuat tengsi itu cekroi dulu lapen hala so tengsi April la ceklo 2022 April la ceklo pen ke ni litungkan ang kilo sita non la ke teglor ke kopinma non la 23 ke ningkan si batch ni ke ni litung ke joy ke tanah teng sa ke joy sita chok yang si kato beta ke joy si tam bulu te ni litung da ke hang ni alam ta we lapen ke lada ke tu manta la coordinator mata thang poisa ini tangka ni bulu te la ni litung da ke hang ni ka da 1 crore 4,86,000 droded api collected api dan ini tu permana abe kudo te lage relasi ladak bangke ladak nangacam itu na bang kuat tumsi tame ni itu man khang misunderstanding abe dan nai lapene kalbi ang long aras si tame la so misunderstanding abe dan nai la so center jom si ching hap lu kuda la bangke ni itu kan mis khang akrong apek na mata tire di pangsi ni itu la bang so pini press beli bangke kepak so sini lipen paci ni nai ke la pang lo non langli Sir, kailan mo rin ito? For attainment exam ko pa doon na maghagot kami sa pulo Dibrugarh University dan kami akechok siya lapen tangka mahal ka tuhe kali tangte kumar kechok siya kumar bang kechok siya join ni lagi program coordinator amen jong intay mo sir program coordinator ke ala so appointment biya teng gulo de Longsing teron sila admission kimpi tangka kuan na kunat kuan apan si tangka kali na pangrun na ma lang si pangrun lo na pela so ka pangrun ma tangka alama ala so mati di admission endelo te admission pidelo kulo te bangwan si bima la so bang ala dan approve nai university itu approve nai university itu approve nai kulo te ala so admission me nicia percentage ada pinai dong de engineer teng pinai kela so poisa da lele der plus angke university course mati di ada university course kulo te admission endelo kulo te college se consultancy registration do nai registration api si kame lagi admission ho si angke da registration da bedel non si ke claim kon tala ningkan hinian bong registration da claim di ke ningkan hinian bong admission approve da approval da NPF kulo te lage ke chok chike anu da prekali lo ke chok chike la da ka program coordinator ke lage long si keron Dilitu meda kai thang ning ye tu nai ke lang do ni kam ta we lang du de kona kan si kwana tangka si ken ma kwan si khoros ma la nilitum lang de la si ultimately nilitum mange la so center mange do nai reng nai ko lam si man khalo la si reng nai ko lam ma ta si ko bila nilitum council phanda approach lo council than ka approach nan ko wadim mange council ke da kira pun thedum do I am penalong liban council si pilo open je tanson si ko bilo ma la annual budget ada orang tak bilang 15 lakh running aid ke 5 people lo. La sila puan kerap tun thedung lo ko posi non bang la so center bang ke council so bang lang cari tu nai. Walang se jil tum kedam tang 27 lo la so June ke 27 man. So lo non exam pan rutin biasa. Sila exam pan itu Kali exam bang ke open pote exam pan rutin bilo di Dibrugarh University pen exam program pandang lo. Ala bang ni litung ke through WhatsApp ala so pensi ke teknolog. Mana ni ko share la pen ke ni lihala university site lang lo kala da si teknolog lo. Kita la so lam ke ni litung ban ang pacini dan ang pacini ni litung language instructor bang lido bang di masa indo panta nili pan ang pacini ni sida HOD ku ke hok lo ala hanse sango ban Angse sangwa pansida pacini ne alang li panda pacini ne baju panda pacini ne lapen exam venue ko nama koson se conduct ma koson se pichu ni ma nilitum ben sanga chingwai ga chingsa vela si lan par sida me ala nilitum pana lang nang piji buat tangkap sida me nang kipedet la long dedet le jasemet bere kali sida hala tai thelo la sia ko la kadro ka be sida bukan nilitum pan ke nang pangting ko koson se jang biko lo la sila la kadro elam men sida ma exam bangke participate dun dekhe la exam sai bangke ni dun claim dun dekhe puta la ke ala exam ban ka kham ke dun ala mali exam ke tok dunia tum ke tok dunia na tum pansita ka cari bang pu tum dalam litung ban re joning rilo tok dun pe menang ko so penan tingsi ini kusunda bilaman la pascit uncit la so amar sa bangke ke bilang imang bangke orina ko sir